ʻOku ou kole ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu ʻo aofaki atu ki he lotu. Kae ʻoku ʻi ai e faingamālie ke fakahoko atu e taulunga tāpuaki ʻo e Tuʻi Moʻui ʻo e Siasi ʻAkatahu Papatoetoe ʻi he ʻaho ni. Kaungā Kalisitiane, ko e siasi ʻe fiha kuo ʻosi ʻenau ngaahi tuʻi moʻui. Ko ʻetau kaungā kau fakataha ʻi he fetākinima, ʻo fetokoniʻaki, ʻo fepoupouaki ʻi he ngaahi tuʻi moʻui ʻoku nau fai. Ka ʻi he pō ni, ʻe ʻikai ha toe meʻa ʻe mahuʻinga ange ʻi he pō ni. Ka ko hoʻo fakamoʻoni, pea mo e fakamoʻoni ʻa e Siasi ʻAkatahu mo Papatoetoe ʻi he pō ni, ʻoku kei ʻiate kitautolu pē ʻa e ʻEiki. Maʻu ai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻi he talanoa ki he ngaahi kī. Fakamolemole, tuku ia ki he tafaʻaki. Ka mou lava mai ke tau sila fakaʻosi ʻa e tuʻi moʻui ʻa e Siasi ʻAkatahu mo Papatoetoe ʻi he pō ni. Ke ke fiefia, pea mau fiefia ʻi he ikuna ʻa e ʻEiki ʻiate kitautolu. Kole ke DJ, tā e ngaahi fasi, ka ʻoku ou kole atu, kāinga lotu, ʻomai ke tau fiefia mata, tau fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku fai maʻatautolu ʻi he ʻaho ni. Leveleva e malanga, ka tatau.